Rong kimi lo lake, Rongding A along. So, nanglitum rong amei tang-et pen nelitum aphan vangthap, nangphat pen nelitum vang lo, non labangso amei along, amei kechari pon amei aphan akero pilo. Lapu pini ilitum labangso a-meeting along nangchetongdun aman kedo akhai Angtong Ingti Kathar, alangli APHLC Central Committee along lamjai sarpo. Aparta pini ilitum nangchetongdun do Central Committee IT Cell Secretary akhai Robin Singnar, Singnar, betul Singnar, betul Singnar, lo alangli aning e. Oh, kali alang choro lo, pen ilitum nangchetongdun do pini APHLC Youth Wing Central Committee along Game and Sports Secretary akehai Bidya Sing Terang, kakadunthu itum along pini nangchetongdun do APHLC dak Lumbajong CC Committee Youth Secretary akehai Sanjoy Killing, aparta pini itum nangchetongdun do Ibri Teron alangli Organizing Secretary, lapen ilitum nangchetongdun do Sukur Sing Akutnyote, Rongpi akhai ang lo, pen pini dak kadokave chetong, ding, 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 kadokave ding, kadokave do-an aphan ame, nangtum aphan neli lamthe jaje aphrang, khei kesong kardom pajir lo, kardom. Ilitum kachingki kachethan lo pulote serious alam si chethan nang. Kachepanang alam, kachepatar alam nang itu ningje o-edet nangpo. Athe kachepanang, kachepatar pen ke itum aphan memedetji. Lapen non akai ke apor aphan inghonpik nangji. Lasi apor aphan inghonpikji pulo tangte apor ateng kam keklem, apor do-an ta kemesen alam kachethan, hala pensi itum adet ingtangji, hala pensi itum akhei ta itum apran kunji. Non hejong neli phrang jong Singnar sangho akehai, alangli keklem kedam alam apat kurang chethan lo. Kata alangli kopisi kaningje ma, alangli kopisi kachetong ma, asontin alangli nanglitum aphan nangkethan ke lake ahok alam lo lake. Alangli inut chepedukpik abang, alangli ahok lo, alangli pune si kam keklem, tapi alangli ke isi asoso akam alang kam keklem kali. Alangli amuhede isi short introduction chipilo. Alangli ajirpo ke America pen ta do. Ha USA konat nane pen ta do. Dak India angkang ta pen an North East angkang ta alangli jirpo saideli. Alangli rengmejir adim si alangli kedo. Seta pini arum nangsun nuntuklo alangli. Non ke alangli ta itum ason athak angdeng nanglelo. Ta alangli ta jongsi la party obuk te ladak pen ta alangli ke matha nangne. Alangli connection me-o. Tame alangli sacrifice lo. Ingraji along sacrifice pulo, kar chotai det. Pi apotlo lake, alangli amon kethan. Pini itum adet ke, itum akhei ke, kangchir pensi kechir atum dolang. Kali ma kalang, hem rit kave pen kechir atum dopiklang. Keso un-e, adet ahut, paracetamol imu kechonam aphan ta ajakong avesi, Tuliram Ronghang along dam nangkok lason angdeng dolang ta. Kali ma kalang. Lasi laheihui akesung nangkepejokji, pejok rapet nang, kengkam chor rapet nang pusi kadokave non klemdam rapet. Lalu lasi ilitum Karbi Anglong akesung alam ison suni neli ahin pen ningjepo, neli ne tangdetlo pulote itum along pini nangtongdun do spokesperson alangli pen nangtong than pu jine alam do-an. Lalu non hejong ilitum Diphu ahithi along inut akeche aso Karbi aphan amahang cheplin. Arnam kanghon lesi alangli non rengji pusi itum birta long seta dak Diphu kelang itum ham pati puthai nangkok. Mahadam sinang. Non labangso accident kepho ke lake non chot kalilo. Atumi dik chot kalilo lake. Abatai, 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 abatai Karbi aphan nangtengkheng ke itum theklongpik. Philangpi along West Karbi Anglong, PGR, VGR alongle Bihari atum aphan tharli nangji, aron de pen kedo atum aphan, kachisong atum aphan. Bihari akhei atum tengkheng si avi aphi pajangtap atum theklong. Lanchot ta kalilang, dak Karbi Anglong Autonomous Council, Taxation Department pen, ito officer aphan, ha Bokajan along tax pin ahut, kata amahang cheplin ahut. Lapen dak Diphu market along ke aphrang 2012 aningkan, inut Tongka Teron pu do, alangliphan ta nopak pen cheplin ahut ta. Non ta dan lilo. Lason athaksi joijoi pen keklem dopik khangjang lo. Kopi apotsi keche atum, itum Karbi atum aphan nanglangplot pen lapuson nangketheng longpoplo, nangketengkheng longpoplo. Nangtum matha damlo ma kopi apotlo? neli joike pen nangthan ikpo. Diphu ahithi along nangtum non bai throksi aphi dam. Arbi le dam ta Bongali adukan. Ar-e le dam ta komane Bihari adukan. Aphrang le dam ta komane Marwari adukan. Anung le chelang ta komane Turja adukan. Kali ma kalang? Lake Diphu chot kalilo lake. Karbi entire Karbi Anglong si lason nangchetlang atum. Kali ma kalang? Lasi latum ke charting chen seta amethang amonit saide. Apotsi latum angthin thedetlo. Angthin thedet amatsi aning hangling ta atum klem long pusi matha detlo. Non Karbi Anglong ke itum Karbi atum si ahemphu lo. Seta non ke halaso chini alo. Karbi atum le ahemphu kalilo. Itum si ahemphu lo pusi atum mathalo. Itum aphan nangkachongdat dun atum pusi ba nanghok rong lo non ke. Kopi apot lason nanghok rong ke? Nangtum chinilo ma? Non ke Karbi Anglong ke Karbi atum ke aphai jungpik hangjang lo. Alam abang ke. Pindang nangtum along, laso Rongding along, bisar alam atum don 100 dolo. Don 100 angbong pen don 70 jongsi Bongali ahem pulo tangte, Arleng atum don 20 pulo tangte, komat atum la sahos kethe po ke? Hala don 70 atum lo. Itihas ma, mane ajakong kethe. Asahos kedo po. Exactly lo Karbi Anglong non lason nangcheplang alo. Nangcheplang kali, nangcheplang alo non ke. 1951 aningkan a-census ahut a-record. Phan 100 angbong pen